Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ katharos tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o pure le, pure. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ hkawꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ hu ve chaw teˇ hpaˍ nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve chaw iˉ kaˆ hkawꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ hkawꞈ a ve, nuˇ cuˉ g'uiˬ ceh tiˉ kehˬ ve teꞈ chiˉ maˇ hkawꞈ a ve htaꞈ oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hpu la kehˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Chaw yaˇ ve nyi ma hpu la kehˬ la tuˬ a shu te laˇ g'a le? Chaw yaˇ ve nyi ma hpu la kehˬ la tuˬ lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hpu la kehˬ la piˇ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 17 hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hpu la kehˬ la ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ 51 maˬ awˬ tawˇ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hk'a laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ tehꞈ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hpu la kehˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu lehˬ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, daꞈ la kehˬ la piˇ ve, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3:16, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, Liꞈ hpu g'aw ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ leuˉ leh hpu la kehˬ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyi ma hpu la kehˬ la gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw g'a cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw jaˇ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ awˬ puˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ puˍ-oˬ, Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ g'aw peuˬ k'oˆ ma hk'e kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, a puˍ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Yawˇ kawˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve shiˉ g'euꞈ keu taˍ ve htuˉ pui tzuhꞈ ve pawˍ ve te leh piˇ-a leh k'oˆ piˇ ve, a puˍ cawˇ k'ehꞈ htuˉ pui chi te leh iˉ kaˆ ca nyiˇ, ca nyiˇ keuꞈ k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ ca hk'o-e k'oˆ ve, iˉ kaˆ hk'o ve yoˬ. Htuˉ pui awˬ pawˍ ve tzuhꞈ ve pa taw le, htuˉ pui tuˬ keu-a nyiˇ k'awꞈ la k'o, hk'aˬ nyiˇ k'awꞈ te-a kaꞈ iˉ kaˆ chi maˇ chehˇ yeˬ ve pa taw, awˬ haiˬ paˍ chi k'oˆ ve, Ngaˬ puˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ nyiˇ tcuh laˇ teˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ ve htuˉ pui chi pawˍ ve tzuhꞈ ve iˉ kaˆ maˇ htaꞈ leh hk'o maˇ g'a k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ htuˉ pui aꞈ nyi a nyi hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'oˆ ve, htuˉ pui chi awˬ iˉ kaˆ hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tuˬ keu ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tuˬ keu ve pa taw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'o, shiˉ g'uiˬ ngawˇ ve naˆ hkeuꞈ naˆ tawˇ te ve kaꞈ teˇ hkui htuˉ pui hpuˉ kehꞈ te ve g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ maˇ jawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ aꞈ, nawˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e le te tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ nawˇ kaꞈ nawˬ hk'a lehˬ g'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ jawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hpu la kehˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma hpu la kehˬ la gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma chi hpu la kehˬ la g'a ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 10, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma cawˬ la piˇ leh, ka tiꞈ yeˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui gu maˇ g'a pa maˇ g'a. Ca taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chaꞈ chiˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi le, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ piˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ ve dawˇ a k'o, nawˬ daꞈ ve htehꞈ te tuˬ yoˬ. Ha laˬ awˬ caˇ la k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw nawˬ htaꞈ maˇ caˍ laˇ gaˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na caˍ laˇ gaˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chaꞈ chiˆ k'o, nawˬ ve nyi ma kaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo, hpu ve kehˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve. Yaˍkoˆ liꞈ 1:21, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Maˇ na yuˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ mehˆ g'uˇ nyi ve hk'e le, nyi leh maˇ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve chehˇ kuiˬ le. Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ma, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˆ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ yaw k'o, cawꞈ cehˬ nyi awˬ hawˉ ve aꞈ peuˬ k'o, maˇ yaw puiˉ ve tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ ceh tiˉ yaw ve chaw geh nawˬ chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ tawˇ oˇ hk'e ceh tiˉ yaw chehˇ tuˬ yoˬ le. Cawꞈ cehˬ nyi awˬ hawˉ ve awˬ lawn ceh tiˉ nawˬ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ chehˇ ve chaw geh nawˬ awˬ chawˇ te ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw tuˬ ve pa taw, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ leh, hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yaw chehˇ ve le. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ hk'e hpehꞈ k'ai ve le. Ngaˇ caˍ paˍ paˇ neˇ k'o, ngaˇ caˍ paˍ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, pehˉ vaiˇ jaˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˇ pehˉ puiˉ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ pehˉ puiˉ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh coˇ caˇ leh te yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ pehˉ vaiˇ jaˇ. Pehˉ vaiˇ jaˇ ve chi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ la k'o, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ tiˉ yaw k'awꞈ la ve, awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ te tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui maˇ daꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ kaꞈ daꞈ la maˇ g'a ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ paˇ awˬ kui htaꞈ ngaˬ hui ca teh tuˬ loˍ ve, daꞈ ve cuˇ yehˬ htaꞈ ca teh tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw maˇ daꞈ k'o, ngaˬ hui yehˬ kaꞈ lehˬ, yehˬ miˉ hk'aˬ ma hoˆ a kaꞈ ngaˬ hui hkiˉ tuˬ faˍ tuˬ cawˬ ve hk'e le yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hpu la kehˬ la gaˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma chi hpu ve kehˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ a shu mawˬ jaw le, G'uiˬsha htaꞈ a shu mawˬ hpehꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ k'o suh la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ taˍ ve Iˉsaˍyaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'aw le awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkiˇ yawˇ k'awꞈ jawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 5 hk'aw lo, Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ leh ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve chaw geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve maˇ daꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve ceˇ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ mawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo daꞈ htaˇ dawˇ haˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ bon lawˬ ve hk'e naˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ chaw naˆ teˇ teˇ chehˇ ve, shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve Doctor David Livingstone meh ve chaw teˇ g'aˇ, Doctor Livingstone gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˆ chi teˇ hpaˍ chi po htoˇ ngaˬ hui meh awˬ shaˍ naˆ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ a shu kaꞈ naˆ ve teˇ deˇ pa taw naˆ ve tehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Doctor Livingstone htaꞈ mawˬ a hk'awꞈ nawˉ, Livingstone chi chaw hpu hpehꞈ ve pa taw, po htoˇ ngaˬ hui meh naˆ jaˇ ve law tehꞈ shiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve chaꞈ chiˆ ve htaꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ la ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ ku lo G'uiˬsha nyi mawˬ hk'e k'awꞈ nyi mawˬ la ve, Oˬ, ngaˬ meh G'uiˬsha a shawˍ k'o maˇ daꞈ ve law k'oˆ ve chi nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mawˬ la ve ceˇ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ law, ngaˬ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ law htoˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve nyi ma chi hk'e ve hpehꞈ la ve ceˇ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ leh ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ ngaˇ leh hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh ponˬ yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ teˇ maˬ nuˆ chiˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ oˇ ve yuˬ dawꞈ leh k'oˆ ve, Chi ve nawˬ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawꞈ peuˬ. Chi beuꞈ nawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha daꞈ la kehˬ la tcuh laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ leh ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a biˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 12, 11, 12 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ lehˬ maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh, ngaˬ hui bon maˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui shiˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui dawˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hk'a maˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve le, hk'a maˇ haꞈ pehˇ uiˍ ve, hk'a maˇ ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui maˍ ve k'oˆ ve yawˇ ve aꞈ ngaˬ hui dawˇ ve aꞈ kehˉ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh mawˬ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ leh meuˇ teˇ maˬ nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ mui daꞈ g'a ve yoˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh naꞈ uˉ te daꞈ g'a ve yoˬ. 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo le, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi leh ngaˬ ve nyi ma htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ mehˍ. Ngaˬ hk'aw ciˉ caˇ nyi laˇ, ciˉ lawˇ nyi laˇ, maˇ daꞈ ve maˇ yeˬ ve cawˬ k'o yeˬ ve keu laˇ, maˇ daꞈ ve cawˬ k'o daꞈ ve keu laˇ, nawˬ htaꞈ maˇ hawˍ ve cawˬ k'o nawˬ htaꞈ hawˍ ve nyi ma ngaˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw leh G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ law yuˬ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ leh awˬ chawˇ te ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shiˉ nyi te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shiˉ nyi maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi shaˉ naˆ kanˉ maˇ te ve leh jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve guiˇ toˇ ve tcuh huˉ ve htaꞈ tanˬ leh ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon gu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ g'a te ve chaw k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw k'o, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon g'a gu teh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a leh gu teh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw chaꞈ chiˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ k'ai te k'ai htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ shu te luˬ la tuˬ awˬ pon gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh, haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ mehˍ.